numva nezerewe Imana ishimwe cyane numva nezerewe kwakara hano numva nezerewe gusanga ijambo namwe numva nezerewe Imana ihabicyubahiro haleluya jewe nashaka dusangira ijambo nshaka dusangira uno munsi ndashaka ndagufashe Imana ihabicyubahiro kandi ndizera kuremera yuko niwaza kuva ngaha utaza kuva ngaha udafise ishimwe haleluya udafise ishimwe kandi niwaza kuva ngaha uza kuva ngaha wumva by'ukuri umuntu w'agaciro kandi niwaza kuva ngaha uraza kubona ko nta kintu na kimwe Imana yakoze mu bugingo bw'iwawe cyabaye ikipfagusa amen amen aho waciye hose ubuzima bwose waciyemo ikintu cyose wabanyira ikintu cyose wabonesheje amaso yawe kuri hano wakijijwe Imana yagucyubahiro uraza kubona ko ni ikintu cyarimo kirakuzana ku mugambi w'Imana haleluya twebwe haleluya umubiri wa Kristo nizo ngabo Imana ifise haleluya umubiri wa Kristo nizo ngabo Imana ifise twebwe dufise umubiri wo gushobora guhonyora ku isi kandi ikintu cyose Imana ishaka gukora itegerezwa gukoresha wewe amen itegerezwa gukoresha wewe nta wundi muntu ifise niba wibaza muri bwinshi cyangwa mu ishengero rya Emmaus shaka ndakubwire ngo nta wundi muntu Imana ifise uretse wewe haleluya haleluya ibyo rero ndashaka kuvuga jewe sindi mu ishengero rya Emmaus sindi mu ishengero kanaka ni jewe Imana ishaka gukoresha haleluya haleluya kandi Imana mu kugukoresha no kuvuga ngo yagukoresha imyimenyerezo ahanye cyangwa ndaguhera ingene wavutse ingene wakuze ingene uri kurabaho ingene uzoshishikara kubaho Imana ihabicyubahiro ibyo byose ni ibikoresho by'Imana kugira ngo igukore haleluya kugira ngo igutraininge kugira ngo ishobore gukuramo umusoda by'ukuri igihe kanaka gishitse azoshobora guhagarara haleluya haleluya bivanye n'umuryango wavukiyemo bivanye n'intara wavukiyemo bihuye n'ibibazo wahuye nawe nabyo mu buzima bwawe niba waratawe niba wakuze ukuntu niba atabona umwegeza gukunda niba ikintu cyose Bibiliya inambwira ngo tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu haleluya Bibiliya ni kwibaya igira ngo byose bikoraniriza hamwe kugirira neza abizera Imana bakunda Imana haleluya haleluya uraza kuva ngaha atakwidodomba cyangwa ihogere cyangwa kwicuza Imana yagucyubahiro cy'ikintu cyagushikiye mu buzima Imana ishimwe haleluya shaka dusome Samuel wa mbere ushaka kwiga ku buzima bwa Dawidi Imana yagucyubahiro twige ku buzima bwa Dawidi Samuel wa mbere igice cya 16 twige ku bantu ba kera batwitangiye imbere Imana yagucyubahiro ariko kuri cyo twiga ku Bayisirayeli kuri cyo twiga ku bazungu kuri cyo twiga kuri aba bantu ba kera ni isezerano rya kera kuko aribo twiga Imana ishimwe ubuzima bw'umukozi w'Imana ni ntahe amen haleluya ubuzima bw'umukozi w'Imana wese ni ntahe kandi intahe igenda irigisha kandi mu ntahe uritoramo haleluya haleluya twigira ku buzima bwa Dawidi mugabo na wewe ugende wiraba wirondera muri icyo gihe sibyo Imana ishimwe aha mu gice cya 16 batubwira itorwa rya Dawidi batubwira ingene Dawidi yasizwe haleluya haleluya murataje Imana ishimwe batwereka igice cya 16 cyose kivuga ingene Dawidi yatowe umurongo wa baravuga ni Imana ari kirabaza Samuel iramubaza uzogeza ryari kuririra Sauli kandi jewe naramaze kumwanga kazo umwami wa Isirayeli haleluya
amaze kwanga yuko Sawuli aba umwami wa Isirayeli. Haleluya. Aho nukuvuga ngo Imana yase yuko Sawuli aba umwami wa Isirayeli, kuko yari yamaze kubona yuko uwo yari yatoye ko ari umwami wa Isirayeli yahejeje imyimenyerezo. Haleluya. Haleluya. Yabonye yuko Dawidi by'ukuri yahejeje, formation yarimo yaheze, imyimenyerezo yarimo yaheze. Hageze icyo gihe acabwira Samweli ati jewe namaze kwanga yuko Sawuli ashishikara umwami wa Isirayeli, kuko namaze kubatorera umwami. Haleluya. Hanyuma Dawidi mwibuke yuko Dawidi nivuga ngo yaramuhereretse, hanyuma akazi yari afise. Dawidi yari afise akazi ko gucunga intama. Haleluya. Dawidi yari afise akazi ko gucunga intama. Nukuvuga ngo yaja ahantu kure, kuko igihe Samweli yaza kubahetsagira, Samweli yarashitse arahetsagira abandi bose, na se we waramwibagira ko uyo muntu akibaho. Nukuvuga ngo uyo muntu ahantu yacungira izo ntama yabayo. Imana ishimwe. Haleluya. Yabayo ahantu yari afise igerero ry'intama, Dawidi niho yaba. Gushika naho muhira batigera bamukonsidera nk'uko uyo muntu ari mu gitsigiri cy'abiwabo. Imana yagucubahira. Hanyuma mugabo Dawidi wewe ibyo bintu ntiyabifashe nk'akarenganyo. Imana yagucubahira. Dawidi ntiyabifashe nk'akarenganyo, ahubwo yafashe nk'uko ni shambu bamuhaye kugira ngo akoreremo. Haleluya. Ni shambu bamushize aha wenyene, hanyuma iyo teritware, icyo kibanza Dawidi kice gicikikiwe. Haleluya. Hanyuma cyafata za ntama azifata azigira iziwe. Nukuvuga ngo abaye umwami wa za ntama. Imana ishimwe. Haleluya. Dawidi atanguye kuganza mu gihe bamusize mu ntama, afata icyo citse umwami wacu. Nukuvuga ngo n'umwasi azoza gutera izi ntama, jewe nzomurwanya nk'uko antwaye umwe mu bantu bacu. Haleluya. Haleluya. Dawidi ntiyagikinishije. Dawidi yabifashe nk'uko iki ni igihugu jewe ntanguye kuganza. Imana ihabwe icyubahiro. Menya nk'uko Bibiliya iravuga igereranya umwungere intama, umwungere intama, umwungere intama. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu navuga kugira ngo intama zanje zirazi ijwi ryanje. Imana ihabwe icyubahiro. Menya izo ntama Dawidi zari zimaze kumumenya termo. Imana ihabwe icyubahiro. Nkaho nazo zamufashe umwami wacu. Haleluya. Haleluya. Rero twebwe hari ubuzima twabayemo, ubwo buzima ukabufata nk'uko umenga barakurenganije. Haleluya. Hariho akaryo, hariho ama-opportunity, hariho ahantu Imana yari yaragushize kugira ngo by'ukuri aho hantu himenyerereze ku buzima bwa kazoza, mugabo wibifata nk'uko arakarenganya. Haleluya. Haleluya. Ndashaka nanjye nk'akaroro dufate nko murashobora kuba uri ku kazi. Haleluya. Urashobora kuba uri ku kazi, hanyuma uri ku kazi wowe uhashitse ukadusanga hari umushefu akumerera nabi. Imana ishimwe. Akumerera nabi hahandi mumva nako kazi umenga wokavamo. Imana ihabwe icyubahiro. Uko umenga ni ukuri ibi bintu ntibibaho, mugabo Imana wewe ntibikurungitse kugira ngo uje gufatanya n'abandi kuganya ku byerekeye uwo mushefu. Haleluya. Ahubwo Imana ibishatse kukwereka ikibanza kiri muri icyo kibanza. Imana ishimwe kugira ngo wewe ugikemure. Haleluya. Haleluya. Kuko mwibuke yuko Dawidi igihe hari inyuma y'intama, nta muntu n'umwe yariko aramwigisha, nta muntu n'umwe yariko aramukoca, nta muntu n'umwe yariko aramwereka ibyo agira. Imana ihabwe icyubahiro. Ahubwo Dawidi yabigiriye ahantu abantu batariko barabona, abigirira ku bintu bisa nkaho umenga ntibifise ikimazi. Intama ntizivuga, intama ntizihanura, intama ntizigira iki, nta ciyumviro na kimwe intama ziguterera. Imana ihabwe icyubahiro. Intama n'intama. Mugabo Dawidi wewe afashijwe na Mwemu w'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Ni ukuvuga ngo icyo kintu yagifashe nk'uko wewe yababona nk'abantu. Haleluya.
afashe muri abo bantu. Haleluya, haleluya. Wewe rero ni ukuvuga ngo aho ukorera si hajya haboneka, aho ukorera si mu guharira, aho ukorera si kugira sendika, aho ukorera si kuvuga ngo kurasoma amategeko, aho ukorera si kuvuga ngo kuravuga ngo byategerezwa kugenda gutya, aho ukorera wewe urahanze. Haleluya, haleluya. Aho wimikira, aho kurira abantu, aho ushirira ko abandi bakuraho abandi, wewe urahanze. Imana ihabwe icyubahiro. Ihajya nyene sinzida kukubwira urahanze nahatabona, aho batari barakubona, aho atamuntu aragukomera amashyi, aho atamuntu ariko arakubwira ngo bravo. Imana ihabwe icyubahiro. Aho atamuntu ariko araguterera icyuma cy'iyumviro uretse mwemu yera. Haleluya, haleluya, haleluya. Dawidi Imana iramugomba. Dawidi arasigwa amavuta. Imana ihabwe icyubahiro. Arasigwa amavuta. Hanyuma igihe kimwe mu gice cya 17 niho cyatubwira uko abanyisirayeli bari bashagaje ahantu. Haleluya, amen. Bari mu ntambara bari kumwe n'abafilisitiya. Abafilisitiya bari ku musozi uyu, abanyisirayeli bari ku wundi musozi. Hanyuma Dawidi n'abafise bakuru biwe batatu bari kuri urwo rugamba. Imana ihabwe icyubahiro. Bibiliya iguma ibagarukana kugira ngo yerekane yuko nubwo bari ku rugamba, nubwo bari bakuru ba Dawidi, nubwo ari bo abantu bari barahaye agaciro, Bibiliya iguma ibagarukana kugira ngo itwereke yuko Imana by'ukuri idatora ku butoni. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Imana itora ku butoni. Dawidi yari umuhererezi, yari umwungere, yacunga intama. Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma abo bakuru biwe bari ku rugamba. Umubyeyi yamubwira ati umva, genda ku rugamba undabire bene wanyu, ubashire ibyo bafungura, hanyuma ubabaze n'amakuru yabo kugira ngo utugaruke ubwire amakuru yabo, ushishikare no kuragira intama zawe. Haleluya. Dawidi ashitseyo asanga abanyisirayeli bari mu gatengo, asanga abanyisirayeli barahahamutse, asanga by'ukuri barabuze uko bari bubikore. Haleluya. Jewe ndabitahura igituma abanyisirayeli ataco bari gushobora gukora, kuko uko bari bashagaje by'ukuri Sawuli yasa nk'uko umenga ni umwami ari hagati muri bo, mugabo nta mwami bari bafise. Haleluya. Nta mwami bari bafise. Imana yaravuze ngo yabaze ku mwami, mugabo Imana yari ifitiye uwundi mwami hehe? Dawidi mu ntama. Haleluya. Hanyuma ashitse Dawidi ngo ashira ahereza ujejwe kwakira ibintu, arabihereza, arabifata. Dawidi acatangura gutembera yumviriza amakuru y'abanyagihugu. Haleluya. Ariko arumviriza ibyo bagona. Mugona iki? Imana ishimwe cyane. Abandi batubwiye ngo banyegeye, mugabo Dawidi ariko aratembera ariko arumviriza icyo abanyagihugu biyumvira. Imana ihabwe icyubahiro. Nubwo ibyo bintu ni ibintu yari yarakoze mu buzima yarabayeho, yategereje kuguma yumviriza ibyo abantu bakeneye. Haleluya. Ashitse acasanga hariho abariko baridoga, akavuga kamwe k'abantu bariko baravuga. Kwanza ashitse asanga Goliyati aje gutuka maji ubwoko bw'Imana. Goliyati acaraza arabatuka ngo akabatuka mu mana zabo. Ati mumpe umuntu umwe gusa dushobora kurwana, niyo yatsinda tuzotubabaja abantu, niyo namutsinda namwe muca mubabaja bacu. Imana ihabwe icyubahiro. Dawidi rero ashika bari muri icyo gihe, bamwe bariko baravuga ati uyu muntu nihagira umuntu amwica, umwami azoca amuhereza umukobwa wiwe, azoca kuri kori ku muryango wiwe. Imana ishimwe. Haleluya. Azoca kuri kori ku muryango wiwe, azoca. Dawidi wewe ikibazo nticyari icyo kwica uwo muntu, ariko yashaka kumviriza icyo bamuha. Haleluya, haleluya, haleluya. Pas d'intérêt, pas d'action. Haleluya. Aravuga ati
Jakwe niko bavuze Imana yagucubahira. None umuntu yaguciye umuntu uca bamugirira iki? Barambwira umwami aca ku mukobwa wiwe, umwami aca kuri kori kuri famiye yiwe, umwami aca muhereza ibintu bibiri. Imana ishimwe cyane. Hanyuma bandi bavukana baraza baca baraza uratanga kuturibanisha kwa kundi nyene abantu bashobora kuza bakakubaza none wewe ivyo birakuraba. Haleluya. Ivyo bintu wowe uri kurumviriza ubona wowe mungana, ivyo uri kuravuga wowe bizobishikako, ivyo bintu migambi ufise wewe n'ingene ureha n'idandesho wowe ivyo bintu ubona bizoshika, ubona bizokunda. Haleluya. Uraza amajambo benayo mbega ivyo bintu wowe washize uri kuragira vy'amaproje, ivyo ndoto zawe, ivyo bintu byose wowe nahumva, wowe nukumeze, wowe n'umuryango nzi, wowe nzi ko udafise na kahise, udafise na histoire, wowe ivyo bintu uzobishikako. Haleluya. Haleluya. Ivyo uri kuravuga n'amajambo, ivyo uri kuravuga ni ivyifuzo, wewe uko ndakunze ivyo bintu navyo uzovushitseko. Haleluya. Haleluya. Uko mvuzi jewe uko ndakunze ivyo bintu navyo uzovushitseko. Akaca atangura akaguha severa, akaca atangura akagusigurira icuri. Uri umwungere, ega uri umwungere. Genda urabe bwa butama bwawe, genda urabe sinzi, genda udandaze ya kioske yawe, genda uriyamiza. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya. Haleluya. Genda urabe twa tuntu twawe tuba tudandaza, genda utuntu twose twiwawe bakadufatira mu ntoke gutya urushi. Imana ihabwe icubahiro. Ariko ntibaba bazi yuko wewe uri umuntu Imana yiteguriye kuva kera. Haleluya. Ntibaba bazi icyo mwavuganye n'Imana, ntibaba bazi naho wowe Imana yaguteguriye. Haleluya. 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 None wewe ko wakuze umenga ntibishobotse, Imana ihabwe icubahiro. Wewe ko wakuze umenga n'ubuzima bwawe ntibusobanutse, none ninde yakubwiye yuko Imana ikoresha abanyengomezi? Ko ibiribwiye yuko ikura ibinyantege ikabigira ibinyenkomezi. Haleluya. Haleluya. Wewe ninde yakubwiye gutari umukozi w'Imana? Wewe ninde yakubwiye kutazoshika kure? Wewe ninde yakubwiye yuko igihe kimwe amahanga azoba yicaye arindiriye wewe? Haleluya. Haleluya. Hajya wari n'ishyamba ryawe nyene, hageze igihe iwanyu bakakwirukana ukaza kuba ukwa wenyene, wewe uzi yuko Imana itariki yabiri ikoresha. Haleluya. Haleluya. Mbega hajya ane wewe umenga wakuriye mu kabonero, wakuze atamuna gutahura, wakuze atamuna kumva. Mbega wewe ni iki cyakubariye ko Imana itariki yagutegurira abantu bameze nk'uko kugira ngo uzubafashe? Haleluya. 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 Ni iki kikubwira ko izo ntege nke uzozipfirana? None muzotahura gute abanyantege nke utigeze uba mu ntege nke? Haleluya. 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 Birambwira ngo Yesu yarashitse ahantu aravuga ati data ibi bintu birananiye, iki gikombe nikindengana. Bivuga ngo yarageragejwe toute sorte, yarageragejwe amageragezwa yose azikabaho Yesu yarayaciye. Nicyo gituma bimworohera kugutahura, nicyo gituma bimworohera kukubabara, nicyo gituma arakubwira ati oya si intege zawe ziriko zirabikora, oya si ukugororoka kwawe, oya si ibyo uriko urakora, ariko jewe ndawa icyo narangije. Haleluya. Haleluya. Yarageragejwe uburyo bwose, yarageragejwe nawe uriko urageragezwa uburyo bw'iwawe. Haleluya. Sakabonero, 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 ariko ni igikoresho
kumererwa neza igihe impemu mbi ngo yarungitswe n'Imana yamufashe. Haleluya. Bakimuzana Sawuli bari bamubwiye Dawidi wariwe, bakimuzana bari bamubwiye aho bamukuye, bari bamubwiye se bari bamubwiye byose. Hanyuma mu nyuma aje kurwana Dawidi rero ntiyaje ari umuntu aje gucuraranga, yaje mu bintu biri siriye. Haleluya. Yaraje mu ntambara, yaraje by'ukuri kwimikwa. Amen. Amen. Hanyuma bacabarira ko cyari ari hano ashaka kudukurako no mu Kristiya. Hanyuma Sawuli aramuhamagara arambwira ati oyaye urucyaba cyane umwana, Imana iragucubahira, uracyari umwana. Ariko yakuranye kuva mu buto bwiwe kandi yaramenyereye intambara. Haleluya. Haleluya. Dawidi arambwira ati oya mwana ibyo byo kurwana kiri muto byo ntibingana. Imana iragucubahira. Jewe naricuza intama za data, intambwe yaraza ifashe akagazi mu kanwa nkayitantamura nkayigakura mu kanwa, igarutseko nkayisinira ko n'inzozi nkayiniga. Haleluya. Idubu ije kwari uko nyene ibyo rero by'intambara ukurambarira, ahubwo je sinarwanye n'abantu, narwanye n'intambwe. Haleluya. Haleluya. None kurangira umuntu yarwanye intambara z'abantu, ukabwira umuntu yarwanye afise ibigwanishwa, ukabwira umuntu yarwanye afise igisoda, ukabwira umuntu je narwanye n'icyenyene. Kandi icyo gihe sinariko ndarwana n'igikoko gisanzwe, sinariko ndakubwira ko nakubise imibu, sinariko ndakubwira ko nakubise imbeba, narwanye n'intambwe. Haleluya. Haleluya. Umwami w'ishyamba intambwe jewe niwe twarwanye. Haleluya. Haleluya. Agati rero ujya muntu nza kumubwira kuko nagize kimwe muri ibyo bikoko. Mu yandi majambo erega intambara ya Dawidi na Goliyati ntiyari gushobora kungana kubera hariho umwami ariko aragwana asizwe amavuta, hariho n'uwundi adafise Imana. Haleluya. Hariho n'uwundi adafise Imana. Rero mu maso ya Dawidi ni ukuvuga ko uriya ntiyari umuntu, yari igikoko mu bindi. Haleluya. Yari igikoko mu bindi. Dawidi rero ntabwo nakuba yari gushobora kuvuga ngo tugira duhangane kuko wewe icyo yari yatorewe yari kuganza. Haleluya. Yari yamaze kuganza, yari abizi by'ukuri kuba murobanije amavuta. Haleluya. Haleluya. Ariko tugenda kumubwira nka kimwe muri bijya bikoko kuko nabibizi. Hanyuma Sawuli acatangura kumuhereza ibigwanishwa, kumuhereza ibyo yambara, n'ubata impizo, ibiki. Imana ihagucubahira. Umva mwene data, ntihagire umuntu azokwigisha aguhereza ibigwanishwa atavyo wamenyereye. Haleluya. Haleluya. Ntihagire umuntu azokubwira ngo bikore gutya kandi wowe atari byo mwiganye n'Imana. Haleluya. Haleluya. Ntihagire umuntu azokwigisha uko asanze akora ibintu. Ntihagire umuntu azokwereka ngo erega baca muri iyi nzira, erega bagira gutya, erega bagira gutya. Oyaye wowe inzira ziwawe urazizi. Haleluya. Inzira ziwawe urazizi, aho usanzwe uca urahazi, uwaguhamagaye uramuzi, uwaguhaye ako kazi uramuzi, uwakandidagije uramuzi, uwaguhaye igorogo uramuzi, uwaguhaye icyo kintu cyose uramuzi. Haleluya. Haleluya. Ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe ukora atari bakubwiye. Amen. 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 Dawidi amuhereza ibyo bigwanishwa arabimwambika, abitambukiye amanubwira ati yaje ibi ntabyo menyereye, ibi ntabyo menyereye, ibi bintu uri kurangora ku bisanzwe jawe intambara ziwanje, intambara ziwanje ndazirwana in the name of the Lord, ndazirwana mu izina ry'Imana ya Isirayeli. Haleluya. Ariko ati ku bisanzwe uriya muntu yasuzugura ubwoko bwa Isirayeli aca asuzugura n'Imana yabo. Imana ihagucubahira. Rero Dawidi ni ukuvuga ngo wewe uko yamenyereye gutabara, ni ukuvuga ngo intama ziwe zitabara mu izina ry'Uhoraho. Haleluya. Yazitabara mu izina ry'Uhoraho. Ni ukuvuga ngo n'ubwo bwoko aje kumutabara mu izina ry'Uhoraho. Niko yabwiye na Goliyati, aramubarira atumviriza, wowe uje kungwanya mu izina ry'Imana yanyu, Imana zanyu, ariko jaje kukugwanya mu izina ry'Uhoraho cokora. Haleluya.
gumana icyo nyene. Niba intambara zawe zibera mu mavi, guma ku mavi ntuhave, naho nyene ntuhave. Imana ihabwe icyubahiro. Intambara yawe si yo kwishyurana, ariko intambara yawe niyo kwatura. Intambara yawe niyo kuvuga ibyizigiro byawe. Intambara yawe niyo kuvuga imana yawe. Intambara yawe niyo kwamamaza izina ry'Imana aho ushitse hose. Haleluya, haleluya, haleluya. Izina ry'Imana Dawidi yasaga abantu bariko bararituka, aravuga ati ibintu ntibishoboka, uyu muntu ategerezwa kuva. Umuntu ashobora kuza ku kazi akagusuzugura ati mwabakizwa, mwabakizwa, mwabakizwa. Imana ishimwe cyane. Haba nawe ukacuja kwidoga baragusuzugura bagira iki? Oya, usanga umuntu akatokora Imana ya. Kirazira ko umuntu agutokorana Imana, kirazira ko umuntu agutukana Imana uriko urayibona, kandi wowe ufise ingendo yazuye Kristo muri wewe. Haleluya, haleluya. Kirazira yuko waba uri kurarira uvuga ngo kahise kanje, ababyeyi barantaye, ababyeyi bagize iki, jewe ntibamfasha, jewe ntibandaba. Mwana wewe urinde. Haleluya, wewe urinde imbere y'Imana, urinde mu maso y'Imana, urinde. Bene data, igihe cy'ukurira cyaheze. Haleluya, igihe cy'ukurira cyaheze. Erega 2019, erega imwaka w'ibihumbi 2019 turiko turimbura, ni ukuvuga ngo hariho abandi bazoba bateko barimbura, sibyo? Hariho bazobateko barimbura. None aba bantu bateko barimbura bibaza ko bariko barindiriye nde? Haleluya, haleluya, haleluya. Wibaza ko barindiriye nde? None wowe wibaza ko imitima iriko irarira, imitima itarakizwa, imitima itaramenya Imana irindiriye nde? Uri muri ako kahise kawe, uri muri ayo maganya yawe, wowe wibaza ko uzotabara nde? Haleluya, haleluya, haleluya. Waravuye mu kazi, Imana yaguhaye umwanya wo kwitegura, Imana yaguhaye umwanya wo kumenya Imana, Imana yaguhaye umwanya wo kugira imyimenyerezo kugira ngo umenyane nayo. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Si igihe cyo kurira, si igihe cyo kuvuga ngo jewe vrema Imana yampevye. Ninde muri mwebwe arafata mu ntoke bije akoresha ku kwezi? Haleluya. Ugiye guharura usanga wakoresheje n'imiliyoni 5. Izo miliyoni 5 waregeze zibona ku maso gutya. Imana ishimwe. Haleluya. Harayo wigeze ubona kuri konti, ikonti yagumye iri muri mwe, mugabo wawe consommation wagize, amadepense wakore, ibintu wakoresheje muri uko kwezi miliyoni 5. Haleluya, haleluya. Hanyuma uri kurarira umwanya wose, uri kurarira mugabo uri kurabona n'icyo Imana iriko irakora, kuko wafutswa amaso n'ibyo uri kurabonesha amaso. Haleluya, haleluya, haleluya. Nindarararusa twebwe muri nibangahe bari muri twese, nta muntu n'umwe akiri, nta muntu afise umurima, nta muntu afise parcelle, nta muntu afise ikintu na kimwe, kuko mu minsi yose wamufise icyo kurya ku meza. Haleluya, haleluya. Imana iriko irakora bene data, Imana iriko irakora. Nicyo gituma irakeneye ishimwe ryawe. Ugende usubize amaso inyuma, urabe ibintu Imana yagucishijemo, ibintu Imana yagucishijemo, ibintu Imana yemeye ikakubako, ibintu Imana yemeye ikakubako. Ko waronse agakiza, biriya nivyo bikoresho byose Imana igukeneye. Haleluya. Isi hari abantu batawe, isi hari abantu batigeze bakundwa, isi hari abantu batigeze ubuzima bwabo budasobanutse. Niba uhuye n'ubwiwawe, none wowe wumva abo bantu bazofashwa nani? Bazofashwa n'umuntu yagumye amerewe neza, uwo muntu azoca avuga ko bariko barigirisha. Haleluya. Mugabo wowe bitahura cyane, haleluya, wowe bitahura cyane, ni wowe uzokumva n'ururimi akaravuga. Haleluya, haleluya, haleluya. Ushobora kuja kugira gukonsora, ushobora kuja gufasha umuntu ku kintu kigeze cyane, ntibikunda. Ni ukuvuga ngo turi kuravuga n'amajambo gusa, si ubuzima. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Pastor Christine yarigeze kudushingira intara, aravuga ati jewe ndi muhira, umuhererezi w'umuhererezi, mbona wavuze yumva cyane. Imana ishimwe. Iwe umuhererezi aravuga ati jewe muhira, ikintu cyose urakibaza jewe, inka zatashe, inka zanyoye amazi, inka
kiriya gihe ubundi bariko aribura ntaba yitora. Haleluya, haleluya. N'umuntu yamenyere kurera abantu benshi batandukanye, ubwoko ibintu bitumvikana. Mugabo imyimenyerezo ntiyayikoze ubu yabishitsemo. Imyimenyerezo yayikoze akiri umwana. Kera yarazi ko arakarenganya, mugabo n'ibikoresho Imana iriko irakoresha muri kino gihe. Haleluya, haleluya. Rero Imana ishobora kugutora mugeze ngo kuba umupasitori itakumenyereje. Haleluya, itakumenyereje. Haleluya, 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 haleluya. Rero umwe wese icyo yaciye, umwe wese icyo yabayemo, umwe wese niyo spesiyalite yiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hariho icyo ufisemo doktora Amonana, hariho icyo ufisemo uburambe, hariho icyo uzi wewe ata muntu n'umwe akizi, hariho icyo waciyemo ata muntu n'umwe wundi aragicamo. Wewe nicyo gikoresho cyawe. Haleluya, haleluya. Icyo gikoresho cyawe. Hari umuntu azi guhanura, amaze kuguhanura ukazibona n'abantu barabyemera kandi atakoresheje amajambo ahanitse. Ni ukuvuga ngo uwo muntu yarahanuwe, arahanurwa n'abantu bararuha. Haleluya, haleluya. Hariyo umuntu aza akakubwira akajambo kamwe gusa kubera ubuzima yabayemo, kubera ubuzima yaciyemo. Imana ihabwe icyubahiro. Ni ukuvuga ngo uwo muntu uca umwumva n'ingoga. Haleluya, haleluya. Rero byose ntubyitirire Shetani, byose ntubigira igikoresho cya Shetani, byose ntuvuga ngo ni Shetani yabigucishijemo. Ni ibikoresho by'Imana. Haleluya, ni ibikoresho by'Imana. Ku bisanzwe wewe ucyaremwe gishasha, ikintu cyose kikubayeko ni ukuvuga ngo kiri muri entere y'Imana, kiri mu nyungu z'Imana. Haleluya, haleluya. Babuke dusengere.